Tamos equí güei, nesti día de cambiu pa la Universidá d'Uviéu, nel que posiblemente s'entán a dar por fin pasos pa qu'esta universidá sea daveres una universidá de y para los asturianos, nel que s'asuma por fin la llingua asturiana como un vehículu d'espresión, pa presentar dos revistes que, a nuesu xuiciu, tienen muncho qu'aportar a la nuestra realidá. Formientu nel ámbitu de la lliteratura, siendo una plataforma para diversos autores mozos que todavía tán dando los sus primeros pasos, por un lado, y por otru, Nas, que supone la creación d'un pernecesariu espaciu para la reflexón y análisis ideolóxico, así como para la crítica política, dalgo que falta mucho nel movimientu asturianista, que lleva muchos años estancado.